Umwana w'ingwe n'ingwe, umwana w'inkona n'inkona. Bareke kuduhenda. Ibiswi vy'inkona ni ibiswi vy'abagumyabanga. Kandi umwana wese ejo sinzi hano naciye mu bene gihugu, ndabaza ntibiswi vy'inkona, bica biza biraguruka nyene, bikwiragira hirya no hino. Byaje narinzi ko bitazi icari c'ibiswi vy'inkona, vyagurukiye rimwe. Murakoze nyeniteka. Je nitwa Maniragaba Idris, sinumenyesha makuru, ndi mu bo bita aba influenceur, nkaba nzwi ku izina rya Simbizi wa Semavumba. Icya mbere, mbanze gushima yuko umugambwe CNDD-FDD uno mu matora y'uno mwaka watwizeye, uraduha ikibanza, turawuherekeza kuva mu ntango gushika imyamamazo, ari naho nizera nibaza yuko ariho n'intsinzi ya CNDD-FDD yoba yaravuye, kuko nta muce n'umwe mwigeze mwirengagiza. Kuba natwebwe mwaratwiyumviriye, turabana namwe, ni iteka mwaduteye. Je mfise ikibazo kimwe. Dukorera ku mbuga ngurukana bumenyi, kandi izi mbuga wanashaka nabo nayibonye muri za 2015 mu ntango hose zarakoreshejwe nk'ikigwanisho cyakoreshejwe cyane cyane mu guhungabanya igihugu. Hari ibikorwa byinshi kuva 2020 nambo ubu bavuga bati ngo programme, ivyo CNDD-FDD yakoze 2020 kuva 2005 gushika n'ubu, bishobora kuba abakoresha imbuga hari usanga ari nk'utunenge twinshi ari two berekana, mugabo hari ibintu byinshi byagiye birarangurwa, mugabo ugasanga izo mbuga, amaserivisi menshi usanga afise ama service ya communication bakoresha n'izo mbuga, mugabo ibintu bigenda bikorwa ugasanga ntabyo twigera tubona, ugasanga abantu baba babona gusa imyidogo cyane, kandi hariho n'ibintu byinshi byoremesha abantu. Twabibonye dernièrement igihe Regideso yariko iratunganya ibintu byahagaze kuva 2008, bigenda kurangurwa mu myaka 2, 3. Ubu twarahagurutse turavuga ati: "No twebwe turabona neza ibintu aho biri, ama chantiers ahari, reka tugende." Nitwe twihaye intumbero, turavuga ati: "Reka tugende twerekane," kubera abanyepolitike bariko barakoresha iri cigagurika ry'umuyaga nkuba mu guhungabanya igihugu. Mugabo tubwe turahaguruka nk'aba influenceur babiri, batatu, turagenda turatanga ituze mu gihugu, turerekana ati namwe umuyaga nkuba wacikaguritse ni kubera hariho ibi na biriya bacomoye kugira babicomeke hajya, hama ejo umuyaga nkuba ibintu bitunganye. Ikibazo mfise rero ni kimwe: nkeneye kumenya yuko ico gisata mu mugambwe CNDD-FDD ko murabona neza yuko hoba hariho integuro yo gushigikira surtout izi mbuga, ko bamwe barabikoresha nk'ikigwanisho. Namba igisoda gihari, namba igipolisi gihari, bakoresha inkoho, kandi nuza gutera igihugu akoresha nawe ni inkoho. Bisigura yuko hariho uburyo igisoda n'igipolisi usanga batekanye ati: "Reka dushire inguvu ngaha, tubigenze uku, ku buryo umuntu yaza kudutera tuzobe twipanze uku." Eske ico kindi gisata c'imbuga ngurukana bumenyi ca communication yindi itari contrôlée, murabona neza yuko hariho integuro yo kugishiramwo izindi nguvu, ku buryo tutokwama dukora twitanga uko nyene, mugabo ari ikintu kiri ku murongo, ari ikintu gipanze, narirya abandi bagikonesha nk'ikigwanisho, kuko abajeje gukominika benshi ntibakominika, mugabo bisaba yuko kiba nyene ari ikintu gitunganijwe neza, gikurikiranywe neza, ku buryo umuntu wese avuga ati: "Ubu nanjye ndakunda igihugu, ibi biri mu ntumbero y'igihugu." Ikibazo canje nico, murakoze. Semavumba wa Semavumba umengo niko yiyita. Ico gisata ntaco nishura, uzokivugana na Doriane, umunyamabanga n'umwe y'ibisata byo kubesha amakuru n'imbuga nyagiro, kuko izo ziwanyu ni imbuga nyagiro, ni réseaux sociaux, ni ibintu abanyagihugu bayaga bagirante, hariho n'ubujanja bwinshi. Muzomenya ngene mubivugana na urabaza Doriane, birapanze, nta ngorane. Mugabo ntitwoca tuvuga ngo bashireho budget, abantu bose baca bakora kuvuga. Leta yoshiraho uburyo bwo kubafasha, abantu bose baca bavuga gusa. Semavumba, burya abantu bose bavuze n'icyo bakora boca bavuga, nitwo biva imbere. Mugabo hariho aba influenceur ubona yuko bavuga ibintu bipanze, hariho abari ku ma réseaux sociaux uvuga uti abariko barahindura changement de mentalité mu banyagihugu, bahimiza abantu gukora, bahimiza abantu kuba beza. Nibaza yuko barakwiye kuza baraziha amanota, ahubwo bakavuga bati: "Izi ziri kuri level yo hejuru, izi zigize nte." Naho utoronka appui muri leta, Hariho amasponsoro ashobora kuvuga ati: "Turavye ingene bimeze, uyu yoronka sponsor naho 10 miliyoni akazironka kubera bivaye n'ico ariko arakora." Nibaza ko Doriane yokivugana n'umushikiranganje ajeje kubesha amakuru Gabi, kugira ngo barabe bazoze baratanga amanota ati iyi. Natwe hari igihe tubabwira tuti: "Urubuga uru ni urusambura, uru rubuga ni urwubaka." Ivyo navyo nyene turabivuga. Nico gituma iyo mugiye mu bene gihugu usanga babakunda, kubera tuba twabavugiye na mwebwe. Gusa ico gukora ni cya kindi ca YouTube, sinzi ko muce mugikorerako. Nimba kitarashoboka, mukinyarutse. Hari ibintu bigeze kutubaza, iyo umuntu ari akurikirana n'abantu benshi, hari utu avantage aronka. Muga mu Burundi byari bloqué. Muce muraba rero aho bigeze, nimba ari amahera dutanga, nimba ari biki, bibe débloqué kugira ngo abo bantu bakundwa n'abantu kubera bavuga ibintu bipanze. Hariho n'abakundwa n'abantu kubera bagira ibintu bibi. Sinzi, bivana ibyo abantu bakunda n'ibyo bateramirako bamwe bamwe. Hanyuma Felix, imyaka 20, imyidogo, imiti, amashuri, amabarabara, amazi adakwiye, akazi, abarondezi b'akazi, uburimyi, ifumbire, ikawa, ibiciro n'icayi, agashahara. Na hariho wahora ari umunyamabanga mukuru wa CCM yitwa Joseph Makamba Yusufu, niwe yavuze ati: "No mu rugo iwawe burya ibintu ubihereza rimwe. Burya woja muhira iwawe wosanga byose warabitunganije." Muga ndishura: tuvuye he, tugiye turihe? Ushobora kuvuga ko amashure abantu bataronka intebe bicarako bose. Ugaca uti: "Kera twicara neza." Kera urazi ko no mu mashuri twarya inyama zo mu makopo, sibyo? None n'amafi meza yitwa Norway, ama Norway meza twayarya. None wagaburira bangahe? Ega nivyo ari nakubwira, umuntu afise batatu n'ugaburira 10 sico kimwe. Ugabura batatu, ikiro c'inyama na papa na mama bagiyemo kirakwira muri famille. Mugabo ufise 12, wari kugura ibiro 3, none amarisho yaronka. Uravye igihugu mukomaye ni nka cumi n'abandi b'idolari. Ufashe abantu mu Burundi mu 85 canke gusa 89, mu Burundi hari amashure, mu Burundi amashure 100 yisumbuye yose yose yose, na D4 na D6 na A2, byose biteranye mu gihugu cose. Ubu aya mashure asumbwa n'amashure yahora mu ntara y'Amakamba ya kera, kuko intara y'Amakamba ya kera yari ifise amasegondere yonyene, apana Burunga, ya Makamba yonyene yari ifise amashure 115 yisumbuye. Intara imwe iyi muri zi 18 yari ifise amashuri mato mato 333. Ubu kuva kuri sogokuru gushika kuri Ndayishimiye bari bafise iryo ntara yari ifise ama centres de santé n'ibitaro 80, intara imwe. Muga dusubiye mu myaka yiheze, intara y'Amakamba yari ifise, ndababwira amashuri yari ifise yisumbuye, yari ifise ETM Nyabigina yigisha imyaka 2. Ngira oya, bararenganya abantu. Hari itabu gifuruzi, lycée Mabanda, lycée Makamba, amashuri ane yisumbuye mu ntara y'Amakamba. Mugabo urumva ubu twari tugeze ku 115, ni ukuvuga hiyongeye ku 111. Ibi byose rero biteranije, ugaca ugenda ukaraba mbega 111 ziriho n'ama primaires. No yakubwira mu 84, komine Kayogoro, ibirometero kwadrata 400, yari ifite ishuri ntoyi imwe. École primaire de Kayogoro, ijya Kayogoro yose mubona iva ngaha ku Mutsindozi igashika ku Muragarazi epfo hariya kwa Soza n'umuha w'i Tanzania. Ubu yarigeze ku mashuri 65. Umva, hariho byinshi nibyo baravuga. Sinzi ubundi yabagije ngo ubumenyi bwaragabanutse, yakibajije. Iyo hageze igihe ikintu kigizwe inshuro 10, biratwara imyaka kugira umuntu yipange. Je nagiye muri Denmark mu 2007, ndibura amatara w'intara y'Amakamba muri mission. Bwari bwa mbere bura amatara aja muri mission wenyene. Barambagije no muri leta baraguvye kunyankira, ndababwira ni munyankiye nca nora ingurane muri banki, je nteza kugenda. Nshitseyo narabwiye nti ingingo nyinshi umukuru w'igihugu yafashe yuko abana biga ku buntu yatumye mu ishuri ritoyi ry'Igatabo hajya impande ya Sosumo abana batondera 800 mu kirase kimwe, 800. Twagiye tubona ubuswi bw'inkona bwinshi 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 buca buratonda bwose kw'ishuri, 800 mu kirasi, uduswi twinshi twinshi gose, tumwe tutoze n'utundi twinshi gose. Ndababwiye, baciye bampa ishuri ubwo nyene. Nagendeye DN Bank Nord yo muri Denmark, ikorera muri Denmark, Finlande, Lituanie, Lettonie, Estonie na byari ibihugu na Polonye. Baciye bampa ati nimba ari ibyo reka tuguhe ishuri. Urumva rero bivanye n'ingingo zifatwa haca haba urugwirirane rw'abantu, bigatuma mu minsi ya mbere ibi byo kuvuga ngo abantu ni benshi, ngo kwicara nabi, bizohera. Nico gituma muri leta tuvuga tuti amakomine n'intara zihabwe ubushobozi. Ubushobozi bavuga n'amahera yo kugira ngo intara yipange. Je ndazi ko mu ntara ya Burunga hamaze kuba inama, mbega indero twohindura gute igisata c'indero ku buryo kiba igisata gitegura Uburundi bw'ejo mu mbona kazoza. Urumva rero tuko turavyiga nko mu ntara, muri komine bagaca bavyiga, baca bavuga ati twebwe umwana w'iwacu muri komine iyi ategerezwa kwicara neza, akambara imyambaro myiza, akiga amerewe neza. None nivyaba amakomine yose nivyo bihindura. Mugabo twari tugifise ikibazo c'uko usanga byose biri Bujumbura mu bushikiranganji. Ubu rero bigiye kuza mu mitumba. Ejo hari hano ariko ndagendera, ndabona ibiti vya leta bishika nka 50, 100. Ndavuga none musitanteri nk'ubu yosaba uruhusha ibi biti byose twagura imashini zisatura imbaho. Twari kumwe na SP, ntibosatura imbaho, izo mbaho zisatuwe zigahita zigenda gukora intebe z'abanyeshure. Mbega ibitari vya leta, amashuri ari aya leta, kubera iki tuzoca dukora? None umva tumaze kuvyiyumvira, ni ukuvuga yuko mu minsi iza tuzobwira ikomine yose igura umusumeno, wa musumeno w'imashini, apana bya bindi abanyagihugu bagira gushika aho hose bakamera nk'abugaye, nk'abaterura ivyuma. Oya, tuza n'utumashini dusatura, tuvuge tuti ikomine yose ifise igitara kigeze hari ibiti vyaboreye mu bitara hariya muri Bujumbura, hariya mu Gakara, ni Gakara, ibiti byaratanguye kubora kandi vyokora intebe. Ibiti vya leta ugasanga indani caraboze kubera imyaka myinshi, kandi twari kugisatura kikavamwo imbaho. Urumva byose ni ukubishyira hamwe, amakomine agatwara amadosiye mu bushikiranganji bw'ibidukikije, kavuga ati iki gitara mugombye tugikure dutere ikindi, mugombye tugikure dutere ikawa, tugikureho dutere ivoka, kubera umukaratusi urashobora kuba mu bidukikije hari icyo umaze, mugabo mu butunzi bw'igihugu ugasanga twahombye, aho gutera ivoka tugatera imikaratusi. Ivyo byose ni ibintu bizoza bihindura ingene tubayeho. Uvuze imishahara nyinshi, umukuru w'igihugu ahita kubivuga ati ubu imishahara izoduga ku gisata kimwe kimwe, nta kivunga, kubera hari abantu benshi bicaye. Yarabivuze neza, yavuze ati abantu bakoze umwimbu ukaboneka babashimire. Ndazi ico gihe ariko aravuga Regideso. Regideso yaravuze ati: "Mwege nimukore, ndavye amafaranga mufise kuri konte, hanyuma barondera agashira ukabute." Burya Regideso iri ku kazi. Hajya amatara mubona zaracika ibiki, hariho izi nsinga zitwara umuyaga nkuba zaje kera zashaje. Ubu rero bariko barashyiraho nshasha n'ingomero nshasha. Ubu rero no kuri konte ya Regideso usanga ko hariko amamiliyari arenga 100 n'ayandi biko biraza. Nico gituma bavuga bati bamwe abantu bakore, habihiganwa mu gukora, hanyuma igisata cyakoze cyane bacongera kugira ikindi cibwirize, kiretse bamwe bamwe kuko muri leta ngira ngo yokwiga, kubera hariho naho wokora bitaboneka. Hariho umuntu akoze bitaboneka, ivana ni service, ivana ni service ukoramwo. Urashobora gukora muga ntibiboneke, mugabo keshi ari komine. Cyo twari twasabye kuva kera yuko abarimu, abaganga benshi botwagwa mu makomine, kugira ngo kuko bakora turababona, abicara turababona. Hariho umuntu twigeze gufata yigisha ngo niwe guteranya rimwe ngo ni kane, arigisha hafi amezi 5, amezi nkane. Tuza kumufata, abanyeshuri bose uvuze ati rimwe guteranya rimwe ni kabiri, agaca ubusa. Mumbabarire, urumva n'urugendo turiko turakora. Hanyuma ikawa twarabisabye twebwe mu mugabo CNDD-FDD, twarabisabye tuti amafaranga naduge, amafaranga ntitukeneye yuko ikawa leta ishora ikawa ngo ivuge ngo yungutse, amahera n'abanyagihugu. Nico gituma mwabonye ubu nyecibera umukuru w'igihugu bagwije kabiri amafaranga ikawa yahora igugwa. Twavuze tuti mugashora n'uwo mwaka mugasanga hariho amahera arengako mwunguka, bandanya muduza kugira ngo abarimyi b'ikawa bagire morale. Twese turi ku kivi aha, ndazi guhagurutsa izi ndongozi, umwe wese akavuga ibiti vy'ikawa afise. Twebwe mu mugambwe, George ariko ararima, bariko bararima ikawa igitega, nuko ntazanye ibitigiri. Intara zose turafise n'ibitara vy'umugambwe. Hariho abantu rero bavuga ngo umugambwe ni iki? Umugambwe turi ku kivi. Umugabo turafise miliyoni hafi 2 z'amavoka twateye mu mugambwe CNDD-FDD kugira dutange akarorero. Ejo rero mukabona tuguze indege hélicoptère, mutamuvuga ngo ni nk'iyo, urabona ngo bantu ngo raba ngo bivye, twivye ari gucapa kazi samabavu saya samabavu. Urumva rero turi ku kivi, abantu bazi ku kivi, aba bose abashikirangaje, abashinga amateka. Twarababwiye tuti umushinga amateka ni ugufasha bene gihugu, ibindi vy'uko mu muryango capa kazi. Kandi bari ku kivi abantu bose, aba SP ngaha ubabajije ubavuga ati mfise 10,000 vy'amavoka, bitanu, bitatu, aba ESCOM bose. Urumva rero turi ku kivi, nico gituma tuvuga tuti umwe wese nakore. Mugabo kandi burya mu minsi iza nibaza ko kizoba ari ikibazo mugabo kitagoye. Abantu bose bagiye gukorera mu ntara n'amakomine. Nagomba mbwira abantu n'abashikiranganji bose, nyinshi mukuru yaragize gusaba ati mutwereke mu bushikiranganji umwe wese icyo akora. Mu bushikiranganji bavuge bati umushikiranganji tore icyo akora, umwunganizi tore icyo akora, umunyamabanga ntegayezwa tore icyo akora, ugukwirikira tuzi ko umusecrétaire wujya bagire turabe bajye abantu barenga ko tutabonye icyo bakora, baduge mu makomine baje gukorayo. Ivyo bintu vyofasha n'umwimbu woca wongerekana n'abantu bakagira. Mugabo abantu benshi, abantu batandatu ku mezi imwe, bamwe bariko barakora, abandi baba bahagaze bariko batelefona, bariko baraja kuri WhatsApp. None ubu bazotera imbere gute mu gihe intebe imwe yicarako batatu? Umwe ahagurutse, uwundi aca baratembera mu mabiro y'abandi gutera inkuru. Uko atera inkuru niko anebwesha abandi, bigaca bicika ingorane. Urumva rero reka duhimirize abantu bakore ivyo bababwiye, bavuge bati naka akora iki niki niki, aba nabo barenze ko nibaje hajya bakore. Twaravuze gukwiragiza abarimu n'abandi bakozi hirya no hino, abantu baca batanga kuvuga ngo tuko turasambura ingo. Je narababajije nti none ko mvuga ngo dusambura ingo iz'abasoda ko zubatse? Umusoda usanga umwana n'umugore bibereye imakamba, umusoda akorera ku Mukoni, Muyinga, mw'ikambi, mbwa rurubatse. Mbwa twebwe abasivile tugomba kugumanako, ugasanga no kuvyara vyace bigorana, twavyaye intahekana kubera abantu baguma bari hamwe. Kubera ko bamwe batoja gukora, umwe agasigara akora ngaha, uwundi akaza gukora hariya, mukaza murabonana gakeyi basi. Urumva rero ni urugamba, mugabo izokunda. Reka twese tugende mu makomine yacu. Tuvukamwo mu mitumba, tuhahindure ibi vy'ugumi Bujumbura. Nababwiye izi ndongozi zacu turi kumwe tuti muhira niho hambere mukuri imihezagiro, hariya kwa nyogokuru, hariya kwa sogokuru niho hari imihezagiro. Bajya abantu musangira inzoga mu bisagara, murasangira, usivye na rimwe bacavuga ngo amahera yaguheranye, ngo kaguma kishima na kare. Mugabo bibi musangiye n'icupa ry'urwagwa, aca agenda guhezagiye ngo ntubona mwana, ngo urahagira iyo uja n'iyuva, ngo urahagira nka n'imirima, ngo urahagira abarerera abagenzi n'inoze byose aguhezagira, ugaca wigira ufise n'ibicumuro byose arabikuraho ku mihezagiro y'abibi. Urumva rero n'urugendo tugira mwihinduka. Twibaza rero yuko bizokunda. Hanyuma ndiho ku bwayo. Ndiho ku bwayo wo muri Rema ati ati inama nshinga amateka n'amateka amateka y'umugambi umwe bareke kwidoga. None bibaza ko ari twavyihaye sabe n'igihugu ne dusibe gukora ngo nuko badutoye 100%. Cico nababwira nuko twararose umwanya ugira umwiherero n'abashinga amateka n'abakenguza amateka, barazi ingene bazokora. Nta by'umugambi, ntavuga ngo ni umugambi umwe. Itegeko ni itegeko, dushira itegeko ry'iteka ritunganiriza bose, nta byo guhengama. Twarigeze kuba mu nama nkenguza amateka, je nageze kuba umukenguza amateka, sinzi ko hari undi bari ngaha. Twara dukora mu nama nkenguza amateka gushika abantu bakavuga bati: "Mbe ujya n'umugambi umwe?" Umwe akavuga, uwundi akavuga ati: "Ico uvuze sico." Tugahagarara n'inzego zarazana n'amazina, bakavuga uti: "Iri zina ntirirengana, uyu ntapanze, uyu ahora avuga mu kabare ko azofata abantu mu kajagari." Muvyibuka? Nene twari umugambwe nk'umwe, twari dufise angahe? Ntitwari dufise abantu babiri nabo nyene, kubera hari igihe uvuga uti baheko nabo nyene bumviriza. Mugabo n'umugambwe umwe, mugabo abantu baravuga bati: "Mbe uyu n'umugambwe umwe canke?" Rero ntihagira ntibabivuge kubera batatowe. Oya, ntibarindire bakore. Muzorabe inama nshinga amateka n'inguza amateka y'ubu, abantu ijunja bafise, abashikiranganji bose bashinga amateka ngaha bose ngaha, ababura amatari ngaha bose barimo, abamusitanteri, abayisikome bose bariyo, bose mu nama nshinga amateka. Niyo ya mbere izokora neza, ndagomba ndabibabwira. Inama nshinga amateka n'inama nkuza amateka nizo za mbere izokorana neza, apana ngo baza barisohora, bace bacibwa mbere, bace batorerwa n'umuti. Abenegihugu bace bavuga ati: "Turagutuma urasohoka." Ega baraguhana. Ubu bazogumayo indani bapanga igihugu. Abo nabo rero baza baravuga ngo bo mu yindi migambwe, ibyo birabaja. None urose ubusa, urabura n'ibyo uvuga. Kandi hariho n'abantu bahanyuwe mu matora, ngo ndabivuge ngaha, hariho abantu bahanyuwe kubera amajambo bavuze. Sinzi umuntu yavuze ngo bagumye gutembagaza ubutegetsi mu 2015, ngo ntacyo dupfa. Ntabyo ntamubumvise. Hariho umuntu yabivuze ngo bagumye gutembagaza ubutegetsi mu 2015, ngo twege ngo mu mugambi wacu ngo ntacyo dupfa. Yarukwegeye abene ngo ati: "Ntacyo mupfa." Baciye bamubasha, barabahanye, nta nabiri barose kandi bayahorana. Tuvuze tuti abenegihugu bitorera indongozi, ugombye kubikora ngo atemaga ngo abuze ubwo burenganzira abenegihugu, utuvuga ngo ntacyo mupfa, nawe rero umupfuciste, baca bamuhana. Nawe mvuga mugabo benshi bamumenye, minisitiri w'intwaro hagati mu gihugu yahora yaciye amumenya, kuko wewe ari hafi na SJ, nawe tukamugira ibiswi vy'inkona iteka. Je sinari ko bon, sinzi ko baraje ishinga ibintu by'ibiswi by'inkona. Ibiswi by'inkona baraje ishinga, ngira sinzi uwakubwiye ngo ukibaze. Imbonera kure mu minsi iheze bazivuga nabi, bakazituka. Mugabo umunsi uzobona batanga utuka kuvuga ikintu nabi, uca umenya ko hariyo akantu kameze neza. Kw'isi barigeze kwigisha yuko Abarundi dukenye, turi bantu nikora ibiki kugira twiyanke, tube bantu nikora tugirene. Kumbe munsi mu kuzimu huzuye ubutare. Sogokuru wacu baramuhaye ubushimwe ngo wewe ngo itara rya Afurika, ngo komanda w'abakomanda, bamuha ubushimwe bw'inkona. Mwarabubonye ubushimwe bw'inkona bamuha ku isi kubera yashyize Imana imbere. Umunsi yazana indege zirondera ubutare, baje kuvuga ngo akorana na shetani, twamubwiye gusenga araba hejuru, none yagiye kuraba kwa shetani. Mwarabonye ingene baciye mwana ngo ni mubi. Kubera iki? Yagiye kurondera ibyo bahora bari batunyegeje. Nimbonera kure bazivuze nabi, tuvuga tuti umaze kubona umuntu akwankira umwana, umenye ko uyu mwana azovamo ikintu cyo dushiramo inguvu mu mbonera kure. Ubu ukwisi n'umunsi mukuru imbonera kure nuko hariho n'igihugu cyatubwiye ati twebwe abazoza tuzoronka abantu 20, muratwemereye turonke abantu 20 kwigira ku mbonera kure. Ibihugu ati twebwe muzoduha iminsi 2 twumve nyene mwapanze imbonera kure. Ibiswi vy'inkona rero, umwana w'intare ni intare, umwana w'ingwe n'ingwe, umwana w'inkona n'inkona. Bareke kuduhenda. Ibiswi vy'inkona ni ibiswi vy'abagumyabanga. Kandi umwana wese ejo sinzi hano naciye mu bene gihugu, ndabaza ntibiswi vy'inkona, bica biza biraguruka nyene bikwiragira hirya no hino. Byaje narinzi ko bitazi icari c'ibiswi vy'inkona, vyagurukiye rimwe nk'ibiswi 100. Hari muri village twari kumwe na SP, niko ndazino nca ahantu biza biraguruka. Urumva rero, umwana w'ingwe n'ingwe. Twebwe turakeneye no mu rugo, umwana utegereza kumwigisha imigenzo yo mu rugo, ukamwigisha uco urugo ruri, ukamwigisha kubaha papa, kubaha mama, kubaha abavukana, ingene bigenza mu kiryango. Natwe ibiswi vy'inkona ejo bizobimbonera kure. Ngira muzoraba ku itariki 30 hatangwa kudefira imbonera kure n'abazobimbonera kure ejo. Umuntu wese, sogokuru yavuze ati umwe wese ategura uzomusubirira. Imbonera kure zosubirirwa n'ibiswi vy'inkona. Twebwe natwe tegura imbonera kure nizo zizodusubirira. Urumva ni urugendo rudacika. Tuvuze tuti imyaka 100, ni ukuvuga yuko bya biswi vy'inkona mubona bisigaje imyaka 50 gushika ku 70 kuba ku isi.